To pini puthot neli methang a-channel achatai along pen nanglitum pen isi hini kachethan ponji alamthe aputhaksi neli ladak neli methang a-channel achatai along vanglo. Lasi non abangke ilitum la MP election setame non abangke jut-etlo. Non abangke result kechonghongji aphan si anuttin tame chesik dinglo lapen komantusi result piji ma lasi inghong dinglo. Lasi non abangke neli pudamji ke lapu-anlo. Lasi non apor si YouTube along, Facebook along kaike mat lamvoi kipi kechesorsar Karbi hian angbong kachiputot kaike setame kedamtang alam kephurthu pensi YouTube, Facebook kaike ta paplengset pulote ilitum methang methang YouTube alongsi methang si adailo. Adai kopi apotlo ma, monit atum abangphutin ta social media alongsi kaike tame langphronglo, lapen phone langdingverlo. Lasi kaike mata chelang atum aphan tame kesorsar alam, kachebohong alam, aphrang phrang alam kachephur pensi media along paplengset pulote, YouTube, Facebook along paplengset pulote, kelang atum aphan ta hingno lapen methang aphan setame hingno dakji. Lasi kaike tame YouTube along, Facebook along kesorsar alam lok kaita ingtonte sangse pulote non ahut a-ove kimi arta bihek bihek atum lapen sar atum tame Facebook, YouTube alongsi langphronglo. Lasi kaike mat kesorsar kachebohong alam loksi YouTube along kipi pulote lake ilitum Karbi arat aphansi ilitum ke YouTube, Facebook atumsi kephangno ponlo pusi edai doji. Neli pudamji abangke. Lasi non abangke ilitum YouTube, Facebook nangkelang atum aphan setame isi ning karong, ning kangsam atovar ta ilitum ke ako japon thu nangji lalo. Lasi kaike tame kachebohong, ning kithi, ning kekang, jongsi atarlok angni angthin along kaike ta aning along thapdun rong pulote lake ilitum adai dolo. Lasi neli setame paningje an atum paningje lonang. Chesorsar seta ilitum chesorsar non. Thanbak be alam tame chipu chipu non. Lasi non abangke neli abangke lasi pi apotsi neli nonke YouTube along, Facebook along lunlun ronglo ma, lahai akam paklang rong ma pulote kelang atum aphan setame kaike tame kesorsar morsar pen lamvoi kipi pen chenglo ke latum setame a-ok abang lapen aning angthin ta kamatha hingno pondakji, lapen emethang amat setame hingno dakji. Lasi karju atum aphanta phangnolo, keningje abang ta hingno daklo. Lasi labangso aputhak alar abangke non abangke, neli abangke non abangke lun tomo si chengpon thupo. Lasi YouTube, Facebook along setame non abangke lun tomo ning arong alam le itum paklang pon thunang pusi neli ahin pen choningrilo. Lasi nonke neli tame lun tomo lapen Facebook along, YouTube alongsi nelitum non paklang ponpo. La neli channel along nangthek longpo. Lasi non abangke chesorsarji anta chesorsarlo, chipuji anta chipulo, lapen chengtonji anta chengtonlo, la anta melo. Jongsi abisi ang-ang lilo pulote ron si thurput anchotpo. Lasi non abangke lahai hai kepangsamji, lahai hai ame kekar pen kepamet thuji aphan ke langchor nangpo. Lapen itum aning chepangsam thu nangpo, aning kepangsamji aphan ma non abangke ilitum YouTube along setame ba Facebook along setame lun tomo, kelun kekan, chengnek chengni, kecho kejo, ning arong bohong lasi paklang thu nangpo. Lasi neli pi apotsi non abangke Facebook, Instagram along setame, status along setame kopi apotsi neli lun tomo a-video si neli klem rong ma lake itum aning kachingsam thuji, lapen itum aning kekang an kejon thuji aphan, lapen itum aning kesedeng anta keham thuji aphan, lapen lam juno anta kekak thuji aphan, lapen kasedeng anta ning kejonji aphansi neli non cheng rongpo. Lapen labangso alun tomo non neli kipibom lapen kepaklangbom seta mane abang aning samthekthelang ta do tahailo, lake nangli methang aning kehanglo. Mane abang nang ington un tahailo, nang ingthin un tahailo. Neliphan tame labangso alun atomo ketheklong pen akaprek kaprek comment nangpi tahailo. Nangpi tame, setame lake nangli methanglo. Ning kangsam do nang, ba non ke ning karong pen dolonang, chesorsar nangnelo pu angthek jongsi kepaklang pen jongsi nanglitum ba nangli ba neli jongsi ning kangsam dundelang, sorsar bomlang, ington bomlang, comment along jume juno jongsi neli along ta lunlam atum along tin bomlang pute lake nangli methang lo lake. Nangli methang si nangli ok hingnopo lake. Halo, lasi YouTube, Facebook atum sitame monit aning pame thek lapen monit aning pangsam thek lapen monit aning parong thek lake Facebook, YouTube along ajakong dolo. Lasi non abangke kachesorsar, kachebohong, kachepenrem, kachington hala video abangke neli sodak ke ingtonpo. Lapen lam kevoiji an sitame non abangke neli ingtonpo. Lasi non abangke lunlam atum si longpo lapen MP election aphan si non ke inghong dinglo.